Merhaba arkadaşlar, biz doktora gidiyoruz. Günaydın, merhaba arkadaşlar. Günaydın, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Rüya bugün o kadar hasta oldu ki öksürüyor, bir de çok fena. Rüya kapıyı aç anneciğim. O yüzden Rüya'yı doktora getiriyorum çünkü bugün hafta sonu aslında. Kuzeylere gidecek bir de. Evet anneciğim, şu taraftan ama doktordan sonra kuzeylere. Değil mi? Evet anneciğim, inşallah iyi olursan. Arabaya geç. Değil mi? Çünkü bayağı bir öksürdü gece Rüya arkadaşlar. Bir dakika. Rüya terlik giymişsin sen. Terlik de olmaz anne. Gel. Çabuk Rüya. Terlik de olmaz. Ay unutmuş arkadaşlar. Rüya terlik de çıkmış. Şaka gibi. İnanılır gibi diyeyim. Tamam olmaz ama anneciğim terlikle doktora gidilmez ki. Hadi ayakkabılarını çıkart oradan. Spor ayakkabılarını giysen daha iyi değil mi Rüya? Tamam. O botlar olmaz. Yağmurluklar olmaz Rüyacığım. Çünkü yağmur yağmıyor. Çok güzel güneşli bir hava var. Ama mini mouse'ları giyebilirsin eğer istersen. Bir tanesini seç bakalım Rüyoş. İstersen şunları giy. Hadi aç bakalım. Giyin anneciğim. Giyin. Dilini çıkart. Biraz hızlı ol. Anneciğim ayağa kalk. Ayakta daha kolay giyersin. Ben giderim mi anneanne? Anneannen yardım etsin. Elimde kamera var. Gel. Hadi bakalım. Kendisi aslında çok kolay giyebiliyor. Gel yani. bunu giy anneciğim. Aferin. Ondan sonra da gidelim doktora. Ondan sonra doktordan sonra Gideceğiz tamam zaten. Ama işte gidebilmek için zaten söylüyorum sana Rüyacığım. Arkadaşlar Rüya unutmuş herhalde. Terlikle gidiyor. Hiç doktora terlikle gidilir mi? Hayır, şeyi yapmadı biliyor musun? Tamam çok güzel oldu. Bakayım dur bir saniye dur. Elini çek dur. Oldu işte bak çok iyi oldu dur. Tamam bir saniye izin ver bana. Tamam gel. Kapıyı kapatır mısın Rüyacığım? Gel bakalım. Hemen kemerimizi takalım. Gel bakalım Rüya. Ops bir dakika dur. Kapıyı açtım, kapı kapandı. Rüyacığım gel. Geç bakalım. Bir dakika dur. Rüyacığım otur anneciğim. Otur anneciğim. Kemerini tak Rüyacığım. Rüyacığım. Kay bu tarafa sen. Ben takayım, sen kay bu tarafa. Kay. Oy. Çünkü kemer takmazsak Arkaya. doğru değil. Çok tehlikeli bir şey arkadaşlar. Kemerimizi taktığımıza göre artık gidebiliriz. Arkadaşlar merhabalar işte tekrardan. Biz hastaneye gittik ama hastanede Rüya birazcık doktorun yanında morali bozuldu. O yüzden biz orada çekim yapamadık arkadaşlar. Size gösteremedik orada. Doktorun bir de çok sıra vardı. Kalabalıktı değil mi Rüyacığım? Birazcık bekledik başka ama çocukları. Ben doktorda hiç kalkmadım. Evet arkadaşlar ama biz orada çekim yapamadık yine de. Neyse arkadaşlar Rüya'nın burnu çok kötü tıkanmış değil mi Rüyacığım? Baksana bakın arkadaşlar. Nasıl tıkandı Rüya burnun? Gördüğünüz gibi böyle çok tıkandı. Ne verdi Rüya? Göster arkadaşlara bir. Gözlerine bu damlayı verdi arkadaşlar. Burnuna bu spreyli verdi. Ama Göster. korkmuyorum. Bakın Ama Rüya. şeyler. Peçete almadı. Koş. Peçeteyi unuttun. Peçeteye git al gel çabucak. Arkadaşlar böyle bir tane şurup verdi doktor Rüya'ya. Ondan sonracıma böyle bir tane daha şurup verdi. Bunu da burnuna sıkması için bir tane damla verdi arkadaşlar. Size anneleriniz damla sıkıyor mu hiç çocuklar burnunuza böyle hasta olduğunuzda? Bu da Rüya'nın gözüne bir tane da sprey. Fıs böyle bir tane. Rüya buldun mu? Lavaboda var anneciğim, tuvalette bir tane peçete, burnumuzu sileceğiz. Yok bitti. Bitmiş mi? Tamam gel o zaman gel. O zaman şurada sileceğim. Hayır ona silinmez, bir saniye bekle. Ben sana bulurum şimdi, şurada bir yerde olacaktı. Bir saniye bekle bakalım. Allah. Şu kenarda var, bir dakika. Dur. Şurada tuvalet kağıdımız vardı bizim arkadaşlar. Buradan peçete alabiliriz mesela. Yok. Rüyacığım. Tut bakalım şunu. Arkadaşlar şimdi onu çıkaracağım. Rüya bunları biraz sonra içeceksin. Arkadaşlar bunları Rüya'nın içmesi için karnının doymuş olması gerekiyor. Karnını doyuracağız, ondan sonra Rüya'ya vereceğim.
Bu da Rüya'nın öksürüğü için değil mi Rüya? Öksürük şurubu böyle balgam olduğu için boğazında. Şimdi yapmamız gereken önce bunlar. Evet. İşte doktorun verdiği şeyleri mutlaka yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama biliyor musunuz arkadaşlar Rüya kesinlikle bu burun spreyini kendi başına sıkmayı becerebiliyor değil mi Rüya? Sadece ben bazen Rüya'ya yardımcı oluyorum. Rüyacığım bir arkadaşlara gösterir misin? Biz burun spreyimizi nasıl sıkıyoruz? Dur bir dakika. Onun... Hayır bunlar lazım değil. Bunları şimdi Hayır, içmeyeceğiz. onu içeceğiz. Tamam ama şimdi içmeyeceğiz değil mi? Biliyorum. Önce burun İlk önce spreyimizi. salkılıyı bakın. Evet önce bir... Yoksa sıkmasaydı yani sıkamaz. Ama bak bakın. Sıkıyor Evet. ama artık korkmuyor. Bakın. Evet. Bakın. Evet harikasın. Şimdi içimize çekiyoruz. Çek burnunu. Çek burnunu çek. Şimdi sümkürüyoruz. Arkadaşlar burun spreyli çünkü burnumuzun açılmasını yarıyor değil mi Rüyacığım? Kapağı da. Şimdi kapağı şurada bak Rüyacığım burada al bunu. Arkadaşlar şimdi sıra nerede? Şimdi sıra tabii ki de göz damlasında. Ama bunu birazcık Rüya pek sevdiğini söyleyemeyeceğim size. Ama mecburuz değil mi Rüyacığım? Gel. Ama onu anne sıkabilir. Bunun iyice'nin kapağını kapatsana Rüyacığım. Tam kapatmamışsın. Ver bana bunu anneciğim. Da korkarım. Gel bakalım şimdi yat bakalım. Çok iyi be. Şimdi birazcık Rüya bundan şey yapıyor arkadaşlar. Şuraya yat anneciğim daha kolay olsun. Buraya yat. Tamam korkmana gerek yok. Bak şimdi arkadaşları göstereceğiz. Arkadaşlar seni örnek alsınlar değil mi? Rüya nasıl böyle göz damlasını sıkabiliyor. Yat anneciğim kafanı koy. Bakın Hayır, arkadaşlar. Ama arkadaşlar anne beni sıkıyor. Hayır sıkmayacağım. Sen sadece gözünü aç böyle. Güzelce. Bakın elimde damla var arkadaşlar. Aç. Gördünüz mü arkadaşlar? Yat gözüne kaçsın. Gözün içine girsin. Gözün içine girsin iyicene. Bekle girmedi galiba. Rüya bu gözünün dışına damlatmışız ya. Hiç söyleme. Kapat sık gözünü. Aç kapı. Aç kapı. Evet harikasın. Şimdi sıra diğer gözümüze. Arkadaşlar gözümüze bunu sıkarsak iyileşir. Her zaman siz de sıkın. Evet gözlerimizde. Bizim gözlerimizde niçin böyle mikrop olmadı Rüyacığım? Bir saniye gözün içine gelmedi. Dışına geldi. Gözümüzün mikrop kapmasının sebebi nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Geldi mi Rüya? Evet. İçine geldiğine emin misin? Hayır gelmedi. İçine gelmediyse bir daha sıkacağız. Bir damla daha. Bir dakika. Aç kocaman. Şimdi geldi mi? Evet. Emin misin? Evet. Arkadaşlar gördünüz değil mi Rüya'nın ne kadar korkusuz ve cesur olduğunu. Ben seni tebrik ediyorum Rüya. Kapağını kapatabilir misin tatlım? Var o kadar korktum ki. Şurada bak şurada. Korktun mu? Hiç korkmuş gibi görünmedin. Bence çok cesur davrandın bu konuda. Harikaydın Rüyacığım. Arkadaşlar bu sırada bak. Evet arkadaşlar şimdi de dediğim gibi bunu da al Rüyacığım bunu da al. Dediğim gibi doktor bize işte öksürük şurubu verdi, göz damlası ve burun spreyli verdi. Aha. Ondan sonra ama ellerini sürme anneciğim. Anne. Efendim. Ben ayaksız ellerimi yıkamadım. Tamam ellerini yıkarsın. Şimdi gözlerimi sürdüm tekrardan döktüm. Şimdi damlalarımızı sıktığımıza göre en sonunda bu şurupları içeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra hatta şunu bile içebiliriz daha sonra. Evet İkisini... hadi. Şimdi içmeyelim onu. Şimdi mi içeceğiz? Hayır içelim. Tamam bir şeyler yedik. Ama şunu daha sonra içmemiz lazım. Şunu yedikten Ama sonra. yavaş. Evet bu birazcık Bu çok da fazla annem sıçrıyor. döküyor. Dikkatli ol. Çok dikkatli ol. Çok dikkatli tut Rüyacığım. Damlamasını istemiyorum. İç bakalım. Nasıl? Bir yudum daha çünkü çok az döktük. Gördünüz mü arkadaşlar? Birazcık Yok daha. bu kadar. Bir tane daha. Bir yudumcuk daha hadi. Kaşık zaten çok küçük olduğu için arkadaşlar böyle koyuyorum yani. Kapağını kapatabilir misin rica etsem? Arkadaşlar Rüya gördüğünüz Şurada gibi şu bana kokusu da koy. çok yardım ediyor ve ilaçlarını neredeyse kendi başına bile halledebiliyor yani görüyorsunuz. Gözüme bir şey kaçtığı için. Evet. Biraz sonra da zaten akşam ilaçlarını içtiği Arkadaşlar için uyuyacak. karpuz yırtılmış. Yani arkadaşlar dediğim gibi ilaçları işte doktor bunları verdi Rüya'ya ve umarım yarına kadar Rüya çok çok iyileşecek değil mi Rüyacığım? Hadi ilaçlarını al yerine koyalım mutfağa getirelim bunları masanın üzerine koyalım bunları da tut bakalım. Şunu da al anneciğim. Oh. Yavaş. Her şey bu kadar taşıyamam. Mutfağa koyalım arkadaşlar çünkü orada durması gerekiyor ilaçlarımızın değil mi Rüyoş? Bakayım anne ya. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Masanın üzerine bırak bakalım tatlım. Hatta sayacağım. İlaçlarını mı sayacaksın? 1, 2, 3, 4. Yani tam 4. 4 tane ilacımız varmış. 2 tane şurup, 2 tane de damla. Hatta bu sefer Türkçe.
1, 2, 3, 4, 5. Hayır 4 ne 5 Rüya? 1, 2, 3, 4 tane. Hayır bak. 1, 2, 3, 4, Sen fazladan sayıyorsun onu ama Rüya. 5. Neyse arkadaşlar ilaçlarımızı içtik hallettik çok şükür. O zaman hepinize görüşmek üzere. Gel, Hasta gel. olmamak için arkadaşlar ellerinizi mutlaka yıkayın tamam mı? Ve dondurma yerseniz mutlaka üzerine Su ve çay. ılık su içmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Öpücük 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 öpücük. Hoşçakalın.